Guys, apni khan sob bhal ase koina hope kuri ase. Aji tu ekta moi la kiba video ekta loina ahi ase. Moi sabi chuli kun bi nakata last time ba kati sabo koina napari na enika hoi ase. Sob toh nakatibo. Kile chuli bishi buka ase, olop save hobo nimite olop manu ke rokhabole enika opor la tu enika kuri dibo. Ena machine bi duita, machine duita loina kati ase. Bishi time lagibo, alag style. Manu nakata la style ba kati sabo koina machine bi duita loina enika shuru hoi ase. Olop kina kati ase, olop dekhai dibo etia. Olop kati sabi. Kite kotha kobole thakise, machine pra, machine la awaz pra apni khan bi kotha nuhunibo koina koa nai. Sabi, kiman bi bhal aro kiman bi biya ase sai sabi de. Enika kati na ase. Aro etu tu summer bi pongji ase nakatibo. Kunba tu kati di na summer ase koina. Aro etu tu moi he jani ase. Enika kati na ase, back side toh moi nadikhi. Enika ase. Enika kati na ase de. Enika kata bhal thakise koile apni khan bi kati sabi. Aro bhal nai koile toh comment te comment kuri dibi. Apni khan khushi napaile moi bi aro kiba kuri dibo, dangor kuri dibo. Khushi pai koile toh bhal, apni khan bi enika kuri sabi. Chuli bishi buka hoi, etu karne olop save hobo nimite moi enika rakhi ase de. Aro etu bi 100 bar dia etu. Bye, next video te log pabo. Ki banabo, enika banai thakibo.